hitilai katounau hi asuhkeh uva le, Kuki in tutua inei u, Jiribam lang hihen lang, Kangpokpi lang hihen lang, Churachandpur kimatna lampi hi, hiche lai hi kihon katou phau hin, tua hiche lai hi akitin lala le, i highway pen u hi koima lhai thei lou ding ahitan. Hiche a chu ahepha tan in, hiche lai mun hi ikhohsah diuvin kadeisah in ahi. Ajeh chu hiche lai hi ilal nini uva le, Kangpokpi le Churachandpur, Jiribam kimatna hi, eiho Kuki nam sunga dinga ilampiu bei ding ahitai ti chu kaga seidoh nom in, chuteng le. Sopite ho, tuni nikho kahin houpi ding ahile, UTV leader, commander, Sir Mike, ichan a Zopi lang ahilouleh Leimata langa hi hahsatna gentheina toh uvem, chule ichan dinmun a um u hitam ti pa hi ina ngaikhom diu ahin, avechai soh kei din ikitem uve o. Ana neo tam o? Kane tauve, kane chai vani lha lang, an ne ding lang hi boipi tai. Na umnau tu dap te na. Adap mi, koi ho umna hi. Ga kisei pop man lang hile, Himalaya mountain sanga dap jo mai thei. Ipi le, amasapen in kajanau salam kahin pe, nangho toh kihou thei a kom jeh. Keiho jong kakipah uve, nangin hichan geiya keiho ngaina jal a, hiti nabol a nang toh kihou thei a kom jeh uvin keiho jong kajana salam kahin pe uve. Enge ho, kipa me, ipi le, nana hapta ni masanga pat a chu houpi ding tia hi kana kigel le. Neocha cha boina na um jeh a chu kana cancel ahin na. Idang jong ahipon heu na, athu aga lut pai le hen neocha khat. Na, eiho, iti sei da. Sir Mike, nangho namin nong kana hen, sun mong, sun nong nom mama jeng in. Christmas chu nomtah naman thei uve na. Tuchung Christmas hi themcha khat ga kisei hen lang hile, malai in Christmas ikiman le mi tampin Christmas, Pakai Jesu Christa pen champha, Pakai Jesu Christa pen lam helouvin lenkhom nopna, ahilouleh golnop tamtah in inei uvin. Ahinla tuchung a hin kikhelna nasatah ahung hung in igam sung u boina ahung um tah jeh hin, genthei tah in Christmas jong dei bangin akimang thei tapon, gam noiya hin nasatah in gentheina kithoh in. Hijeh chun, masang lai toh kaga gel a le vang chun, Christmas hi manglou tobangin hinkho akimang e ti hi kaga seidoh nom e. O, kipa me, oi, ipi jong nampi ngailutna jal a hichan chu nathoh u ahin na. Sir, ikhat tuchung boi kiti le tukum boina nahin lonkhom u hi, boina hung um tila, hoilai a nang na um ham, lhangpi a, hoilai a nana um lai ta hitia, hung lhung kha ham? Boina hung um masang jep hiu chun kei hi Tengnoupal langa na kana tong in. Gam kana la in thingkel a ho na kibol chu. Boina hung um hin ilep dih chalin in. Ana na in Leimata kachenna kho Alkhing Rang kalhung na na in. Hiche kalhun ni, nilhah a hi boina kipan tai ahi. Ilep dih man, ilep man dih chalin ahi. O, mi chu la vai gei le chun, nakho nalhun man lou te hi na. Ahi le, o, kipa um behseh jeng in hitabanga. Nangho lhang lam kiti le, nangho lhang langa thu jong kija kha be pon na. Iti sei ta, Lamka lang toh Kangpokpi lang le le, akija ja jeng in. Nangho lhang lam hi iti lam dol a pan nala uva boi hung kipan a chu. Meitei ho, esan ho, iti natin u ham, neokhat nahin sei thei ta mipi henga. Boi hung kipat nilhah a pat. Leimata lhang hi population in jong katam behseh pouvin. Ahivangin project khat umna hi jeh in mi jousen ahe kit in. Meitei ho jong hin a project hi adeichat u le aduchat u khat chu ahi. Hijongle Leimata lhang hi population lhomcha kihi jongle lhang haosa in lhang sung huhdoh ding gelna jal chun volunteer jong hi behseh nailou, date 3 nilhah 4, 5 ti lah chun, alhanga mi akiphal phal ti tabang mi get mi ko hung hin duty kana pouvin. Hiche laitah chu kagenthei dan u chu, kameichang u nilhah le polling kinei in, meichang akisim a le atampen in chang li, chang li kipo a, Meitei ho toh ana kiting dan in aum in. Chomkhat jouvin, lhang in ahin gelkhoh kit uvin training, Leimata gam sunga hin training kahin bol uvin ahile. Mi first batch a chun, mi 90 hisap in training kahin jou uvin ahile, hitia kona chu duty hi a post a post a kahung kihop thei uva duty hi kahin pan u ahi. Kipa um behseh in natong ngai dan chu la haosa ho chunga kipa thu kaga sei in. Chule he o, vangsetpi ti ta ham, ijat vei mong mong he attack hung kha ve, esan ho nahet dan a. Leimata lang hi naicha, Meitei ho toh naicha akium vangin, Pathen lungsetna, Keihon jong, Meitei ho hi kana suhgenthei lou jeh u chun, kana lhadoh jeh u chun, Pathen in eilungset uvin. Hijeh chun attack ti chu ana um khapon, tu chung naicha chun, Zopi muna khatvei attack aum e, ti chu kaga seidoh nom e. Oh, achu ba Zopi chu ba nangho lhang lam naho ba hitan na, oh. Tia seidoh a, hiche nikho a chu nangho naum diu ahin. Iti lam dol a hitia chu hung lut jeng u ham, ahilou le, kigin lou lai tah ham, ahile lungmong sela naum jeh uva hitia attack nato thei u ham, kalungkham chu kei jong. Mipi ho lungkhamna khat chu. Neokhat la donbut them o. Hiche Zopi attack hung kibol masanga hin KIC in training ahin gong in. Hijeh chun Leimata kona hin mi 24 tabang kana potdoh uvin. Training kahin jou uvin, kahung doh uvin. KIC in Leimata gam a dingin commander in eihin nganpi jeh chun, Puikhot kiti na khat, Puikhot kiti khat post aumin, Zopi post toh pung 2 kenga pung 2 vel kijotna ahi. Haosa ho in, KIC training kachai ho chu, group ni a nakisuh ding u ahi ati phat na chun, hiche Zopi post a hin assistant dingin mi kanganpi in, akei tah hi, Puikhot a chun kana touvin, hiche jan chun. Hiche a kanganpi pa, assistant pa hi, hilai a kana nganpi hin, hiche ajan a chu attack, hiche jan chun a chu attack hung hung pa ahi. Kaja tahih bai. Aumdan chu he o, isopi pau, mi khat in ahinkho vang achan chu na. Ama hin, a Meitei te hi drone amo hi atamjo drone ajang uvin na. Ahung duty jongle, post ho jouse hi akivet chil masat uva, veng le hung jiu ahin. Hoilai a hi duty apoh uva, hoiche uva pat a hi kivel le, kilolhing thei dem ti hi, to tah tah, ahin khol u ahin. Hiche jan tah a chu, kei jong, amun chu adallut masa pen kei kahi kit in, amun tah a kadallut in, kaga lhun jong chun, amun a, athipa le loipa thalbou ana ladoh man uvin, adang ana dalha ho chu khat cha ana ladoh man pouvin. Keiho hi ama lhun pen uvin. A Meitei ho hin nasatah a ahin gep uva. Hiche jan a hi Pathen in ilungset u hen lang hile, mi 10 duty hin, mi 10 thi jeng thei ahin. Ajeh chu akapnau hu feet 20, feet 20 le, feet 25 kikah a, anai anai a, aum uva akap u ahin. Ahivangin Pathen in eipanpi nau le eilungset nau akipehna khat chu, hiche kikah a min auto a brush a tia mi khat bou athi chu Pathen in eilungset uve tia kaga seidoh nom e. Kipah behseh jeng e, ahi mong mong e, Pathen in eipanpi u ahi na. Isopi pau na lang khat a hinkho chan ta jongle, ipi le lamkai hon apet pet a naga del lhung pai uva, hitia chu along ijakai naga chan man u jong kipah behseh jeng in. Chule he o, abana kaga seinom chu, nangho lhang lam chu ichan a safety na ahilou le masanga hung lhung dinga hi tijat na thei kiti le golel na thei um jeng em, ana kinai mama jeng u ahin na. Pandan chu kisu na ahilou le tu dinmun a hin na pandan u hi hoisel nam na nang lunggel a? Tu dinmun hin Pathen lungset in hiche Leimata area, Leimata gam hi mun dang banga phaitol a Meitei ho ahung le sao thim thim a kimuna kikapna umlou jeh hin, ahung so le lam ni lam thum a kimuna ngan gam bang lah ahi jeh hin, genthei chom le jeng in, a KIC langa konin jong thal hi dei bangin kamu nai pouvin. Hijongle, Pathen lungset jal ti ding ham, inam sepai hovin, tu dinmun hin nam sepai hon eiumpi uvin ahile, keiho jong kalungmong uvin, keiho UTV member hi tutua hi 20, hiche lai muna hi um kahiuvin, nam sepai ho toh, nam sepai ho hi keiho sanga tamjo um ahiuvin, lungmon jong aumin, tu tari mun in vang hi, ijemtin, galmi noise nalouvin, ahung kha tah bou uva jongle, Pathen in galjona eipe nauvinte ti chu kakinep nau ahi. Henge, nalung alen mama jeng in, isopi u, inam sepai ho kiti jeng le amaho jal jong chu lungmon ichan ham khat a um chom ding ahin na, alhang mipi ho dinga. Chule, neh le chah lang, medical lang ho hila, kah la la namu jiu nam he o? Neh le chah lampang hi alhangpi in, khoneite jong hi lungset aum lheh jeng uvin, Zopi khosung hin alhangpi in keiho neh le chah hi angaito jeng in, mi 40 50 ding neh le chah amahon angaito un, abang bang le lhang sung in khatvei vei tou ahin kithopi jiuvin, atamjo hi amahon akingaito ahi jiuvin, amaho jong hahsa uvin, keiho jong hahsa kasa uvin. Chuteng le medical lampang hi tuni chan gei in medical lampang a vang kithopina chu kamu nai pouvin, ahivangin Luchang nat khosi ho a ding chu KBC, Tuibong a KBC Centre Church hon jan hapta lah chun themkhat in kithopi uve ti chu kaga seidoh nom e. Kipa me, ipi jongle, iti sei da ham, medical chu imacha ahilou vang a poimo pen khat ahin na, tulai season a ding vang. Langkhat a neh le chah chu inei jing diu tahsan aum in, lou le ai vang chu poimo khat in kagel le ken jong na. Chule him le thal kiti le, aum jouse chun, mi khat cheh a na kichoi cheh u na chu na. Tu tari hin mi khat cheh a choi khel lampi a aval a kachoi u hi tu tari a him le thal lampang hi. Umdan chu nasei le, UTV chu mi hung be thei nalai chu na. Thempen a kisei le. Mi tutu hin second batch in achai uvin. Date 5 le hung ding in asei uvin. Date 5 le second batch ho hin ahung lut ding uva asei u hin. Keiho hi tu tari a hi first batch ho hi lha thum hisap ahitan kaumnau hi. Chulai mun a lha thum hisap hi in le lou phalou a. Mun dang UTV te jong kabang pouvin keiho hi. Danger na mun ahi jeh hin koimacha soti kakipe pouvin. Genthei tah in hitin genthei jouse kathoh khom uvin. Sum le pai kithopi, ahilou le panpi ti jong tuchan gei hin aum behseh naipon. Khat le ni chu nahin panpi. Chu jou lang le nangin pha nasah le. Hiche YouTube channel a hi eipanpi ho chu kipa thu jong kahin sei theina ding lampi neigot peh le kahin sei ding hintin. Hiche chu keiho lhang a ga umdan neokhat kahin sei hi. Kipa um behseh e, nahin sei hi nama kin jong kagel ahin, ahinla. Kei thilbol hi interview ahipon khat le khat loi le gol ihi jeh uva ikihou thu et. Ahethem lou ho hin. Mi interview nabol bol a eitiu ahin na. Hijongle ken kapohnat jeh a chu agam agam a, aning aning a hi kala la kakihet khahpi ho kahin phone jeh ahin na. Ipi le mipi hon jong nahethem diu katahsan in tua nagenthei nau nasei chu athoh hah mama jeng in nangho le le hilou ding. Nangho sanga thinglhang cheh a um jong um nalai ding ahin na. Hiche ho hi kisei le, lamkai lang hon jong ahepha pouve kiti le, eisimmo diu ahin na. Aning ning a um ho joh hi, iti sei da ham, a last pen a kona ha hin vet pan diu deisah ahin na. Na umna lang jong chu achaina khat ahitan Churachandpur a dinga na. Lamka lang. Achaina ahitai. Lamka district a dinga. Ipi le ken jong kathei kham kham a, Pathen lungset a kadam nana le. Keima a kon kati poi, mipi inam mipi te ho hin eilungset na le nangho a dinga, phem khat beh vang ha, tutu vang kati poi na. Donate kiti la melsen, kala la kin loi le gol hin houpi ing katin. Panpina khat vang chu kahin bol nom ahin. Ipi le, tua phalbi jong hi mama jeng tan. Na form u chu nangan se jeng uva hilou le, sangkhol lum ijakai nahon nakipodoh. Mon le chan nang pang han. Tuta di hin keiho hi athengsen a kasei dingin lhang sunga konin jong sil le chen lampang hi kamu behseh pouvin. Hiting le KIC a panin jong kamu pouvin. Kengkoh ho jong hi asing an kibun ahitan. Aban le, i songkhol ho jong hi, songkhol lum jong kinei lou hi theng theng a sei dinga. Amun hi la adap dan hi 8 degree Celsius a lhung jou ji hin adap a dap ahin. Hichan geiya chu dap lha ahin, ahivangin songkhol lum imama akihou lou ji hin. Gentheina, hahsatna kitoh in, pung 2 sung sung duty katou jongle, pung 2 kah a jong hi, imai lah hi, tang kigu liu jeng ji ahin. Hichan geiya chu gentheina mu gentheina kigel a, genthei tah a, igamsung, ihuhbit tei le tia pan kila hi. Kipa me, ahoi mama jengin. Tuchung gal hi, namudoh la hi, namudoh la hi, nam mipi hun. Iti sei ta ham, ipi lampang namudoh em, inam sung uva hi, kitona lang, kitomona lang, kah lah lah, ging sau sau jin na. Nang mudoh la hi, ipi hi, iphatchompi nau hi pen am ti pa, neo khat, lamkai khat hin jal nga sei te mo, UTV leader khat hin jal. Phatchomna lampang hi ha sei ding chu kanei behseh poi. Ikitomona lang u hi kisei henlang la tamjo ding ahin. Ahin vang Pathen in ilungset nau pa hi tu chunga ihung pankhom thei pau hi. Inam sepai ho jong lungkhat thakhat in napangkhom uvin, masangin inam sepai ho amaho lam ho ana kihol lele uvin, ahivangin tu chunga hin thakhat tah a gal idou thei uva, nam sepai keu hitalouva tua volunteer ho toh, nam sepai ho toh lungdel a um thei a, chuteng le masangin inam sepai ho jong khosung alut u jongle, minu mipa na kichan hin. Tu joh hi nam sepai ho minu mipa kithopi in, nam sepai ho joh hi panha la ina pang uvin, chuteng le UTV volunteer ho hin genthei hahsatna kithoh jongle, i gamsung uva dingin, gam mipi ho joh hi, ngailutna hung kinei thei a, i hung kipunkhom pau hi, ka kipana pen le, hiche hi itile hung ding ham, tia ana kigel gel pa tua hi, i hung kipunkhom pau hi, Pathen ka thangvahna khat jong ahi. Nge, chule, i muto lou va jong ahoi pen chu hita chu na, tu dinmun a i kipunkhom nau ha. Kipa um behseh jengin, i kitomona lang chu ha sei sanga, i kitona lang u sei chu phajo ahitan na. Kum hi hung thah le, nikhat beh vang hi, Meitei ASA ho hin, attack ahung bol ding ti hi alunggel uva um teitei te hin na. Hiche chu. Um e, um e. Ana hon jong het tin jong nanei tho diu, chule, kicha lou ta jong hinkho naman tho diu in Pathen song puma. Ipi hile, lang sung hi hiti ahi jengin tu dinmun a, alang a na. Alang khat a boundary Kangvai la um ho, hita ta Kangpokpi lang Gamgiphai la ho jong lunglen tah um ahin, hijong amaho chu khopi in ahop jep in na. Anang ho ngaina ahin. Anomsa chu kati deh pon. Mihem vet toh la chu nangho umna hi hahsa mong mong ahin tu dinmun a Joupi lang ahi vang a Meitei toh kinai chai kit tho. Enge, vohsa bongsa, jan hinga chun lamkai hon ahin hom e tiuvin. Christmas dinga, no lang chan phau hi na. Keiho hi, tuchan geiyin Christmas sa tia present bol hi ahung puin. Vangset ti dam, vangphat ti dam, tuchung hi Christmas a hi akhonei ten broiler lei thapi uvin. Hiche chu Christmas sa dan a kamu dan hi Lamka langa ho chu ga kisei sao diu henlang Lamka langa ho chu a incheng dom dom hon jong post post a gavil uvin. Keiho hi aning akoi kah a post um kahi jiuvin, koimacha in jong ihedoh ji pouvin. A UTV jeng in jong Leimata post ti hi ahin hagel phah ji pouvin, athengsan a gasei dinga chu. Chingphai a pat a tiu le, Chingphai a pat a tiu le kichai doh ve ita Leimata lang hin geldoh ji talou. Ahivanga chu, keiho dingin jong hin Pathen in lampi eigonpi thouvin, neo neo a eingailu diu ahung kisep ji thouvin. Sa vang chu, Christmas sa vang chu kane thou nauve ti chu gasei doh nom e. Kipa um behseh e, naneh ho a. Alangkhat a sa langa chu thupi tah tah kilou in isei u le, hijongle eiho Christian chate, Kuki chate dinga chu thupi pen chu Christmas nipi ni le nehkhom chu ahi jengin na. Atamjo, eimi khu atamjo hin ane lou dingin katahsan ahi chu, iti sei da ham. Sum le pai jong chu inan tin Christmas program sem lou jong atam mama jengin Tamenglong langa eimi ho na, Jiribam langa eimi ho jong. Hitia chu mi kiveng cha um ahin. Ichan a safety na ho na um nau hi, ka kisei jeng le, ichan a danger em, ichan a safety em ti pa tu neo khat. A danger le aphatna gasei ding hi keiho kom hi danger ma, danger mama in. Ajeh chu tua it kaga touna molpang hi Meitei gam ahi pai liuvin. Hiche va hi kakikah lah uva hin Naga achengin, Naga gam ikal a le ei Meitei gam hi jengin. Hiche va hi ahung tou uva le kisuto le jeng hin naicha um, adena danger, a drone ho jong bailam cha cha hung lhung thei. Phat sia avet jing u. Ahin chuteng le amaho jong hin anai jeh a hi target aha bol pen u le. Hitilai katounau hi asuhkeh uva le. Kuki in tutua inei u. Jiribam lang hihen lang, Kangpokpi lang hihen lang, Churachandpur kimatna lampi hi. Hiche lai hi keihon katou phau hin. Tua hiche lai hi akitin lala le. I highway pen u hi, koima lhai thei lou ding ahitan. Hiche a chu, ahepha tan in. Hiche lai mun hi ikhohsah diuvin kadeisah in ahi. Ajeh chu hiche lai hi ilal nini uva le, Kangpokpi le Churachandpur, Jiribam kimatna hi, eiho Kuki nam sunga dinga ilampiu bei ding ahitai ti chu, kaga seidoh nom in chuteng le, safety lang hi gasei dinga le, keiho hi tu tari hin, Pathen hatna sunga kipang jeng ahitan. Hung uva jongle Pathen in gal hi eijosah nauvinte ti kinem puma hi, kichatna neilouva. Galmite hung jongle kimaitopi a, ithi jongle, igam sung tailou le, iumna location a, nungchon louva thi jeng ding ti hi lunggel kinei ahin hichun, hutita lungthoi a kichatna ding vang chu aumpoi. Keiho jong hi pan phatah in kala jing nauve ti chu gaseidoh nom e. Kipa um behseh nge, sopi mai thusei chu, ahi jengin chule, ana ja khap, ana ja jousen jong, ti sei ta ham lunggel thah anei diu katahsan in na ha o. Point hoi tah na pe na, ichan ho chu main point khat a um na hiuvin, i hu le lou a le, i boi jeng thei dinmun uva um ding ahin i gamsung u chu. Ipi le, thu tamtah sei go jong le hen, i sei chim lou ding ahin na he o. Ipi le tua hi, mun tina Jiribam langa hong khu koiman a het phah lou ahin na. Tatbung lang, Phaitu lang area a hong khu sun le jan a nangho panga pan u ahin. Amaho jong khun imacha panpi na mu behseh lou na, center a Kuki Inpi hen nang KSO hen KKL jong le. Langa ho thei kham kham a, nangho bang banga tamo kitou del u ahin. Ipi le mun tina Kangpokpi lang hita ta, Lamka lang hita ta, Tamenglong lang hita ta, na sopi kiting le, i nam sepai ho hi, hin tin Kuki volunteer ho dinga ipi neo khat na ga sei nom am achaina dingin. Mun tina tu chung gal a, gal matong a pang, nam sepai ho jouse hin, Kuki mina kikhai lha volunteer ho jouse koma ka sei nom chu. I gam le i nam u hi, tua hi i huh lou le koiman ei huhpi lou ding u ahi tah jeh in. Tu jeng in jong khosunga gollhang tamtah a um nalai in. Tu hin mi lhomcha i gam le nam huh dingin a kikalsong nalai in. Hiche hi, ahin gel thei uva, tu sanga tamjo le hoijo a i gam hi i huhbit theina diuvin, in muna um hon lunggel thah ahin nei diuvin ka deisah in, chuteng le tu le tua khojing lai hon lunglhah daina ding tamtah a um e. Ipi jeh ham itile government hi pouvin, eiho hi, eiho le eiho kitou dal a genthei tah a panla a, ka gam le ka nam ka huh lou le koin ei huhpi ding ham ti gelna jal a tua hi genthei tah a dapsa pum ahilou le thal jong mi a bangin ahoi i choi nai pouvin, hijongle hiche ho hi kichoi a i gam le nam kihuh hi jeh in, tua pang ho jousen jong ka thal ahoi poi tia lungneo lou a, Pathen in pha asah le, thal hi, thal a, thal hoi hih jongle, Pathen apan teng le i jo ding u ahi jeh chun, Pathen hatna sunga tunia i thal choi kham kham hi kisonpi tah a i pan uva, gam le nam i huhna ding uva pan i lah diu hi, tua a pu jing lai ho koma, ka ga seidoh nom hin, ka sei bangin, lunglhah dan a di tamtah um jongle, kontho tah in, thi hijongle, i hinkho pedoh in, ana pang ute ti chu, ka ga seidoh nom ahi. Kipa um behseh e, tabanga tilkhouna thu na ga nei kit jong chu, kipa um behseh e o, chule gamdang a hi, boi jeh a hi, mi family a, hilou le gollhang hoi lai lai, nungah hoi lai lai, jong tamtah hung doh in Delhi, Bangalore, Chennai lah hin na. Hiche na nam mite ho koma hi, amaho hi nampi a dinga hung pang jong atam in na. Chule, kiti tang gal umlou, hephalou tabanga hinkho mang jong aum kit in gollhang hen nang koi to jongle, eimi hung ho hen na. Delhi, Bangalore, Chennai, Hyderabad na eimi ho jouse dinga thu chang khat beh na ga seipeh vo chaina ding. Kipa um in gampam a, tu chung gal jeh a, ana potdoh ho. Ana jamdoh ho ti jong lang ka seikhel lou mai thei hin. Ana potdoh ho jousen. Tunin na sopi, na u na naote ho hi genthei tah in, i nu i pau chenna gam, i pu i pan gam i nei lopiu hi tunin keihon genthei tah in ka huh uvin. Nangho jousen, nomsa tah ti lang ka seikhel ding ahin. Nom nasa nasa lou chu ka hepon, in muna sum le pai na lo thei uvin, na um uvin. Tunin keiho gentheina hi, nangho jousen jong nahin hetpi diu, ka nom in, ipi jeh ham itile ka genthei nau hi asang dehset in, nahin mu tei diu ka kimanchah ho hi. Ka gentheina ho jong nahin mu tei diu ka gingcha in, keiho hi genthei tah a, i pu i pan dalhahpi gam huh ka hi tah jeh uvin. Nangho na umna cheh uva, Pathen henga taona hin nei puma, panpina thei aum a jongle nahin panpi diuvin, ka tem nom in, chuteng le, tu le tua gam le nam, boina jeh a, gampam a che ho jousen, i het diuva pha um chu. Ipi ham itile, gampam a i um vanga hi, hinkho nom man ding ahipon. I umna sunga hi ka nam mite genthei hi ti hi, asun ajan a i gel uva. Ka nam mite hin, itile, gamlhatna amu ding u ham ti hi, i galdot uva taona a i manpi jing jing diu ti hi, ka deisah in. Tuhin hung kile tauvin kiti jongle, amaho dingin jong boi intin, aumna cheh uva apan theina pen u chu ipi ham. Pathen henga taona ahin nei uva, atoh mun uva kitah tahna ahin toh uva. Tunia agenthei, nam genthei te hi jeh uvin, post post a genthei ho hi, panpina ahin nei thei uva jongle, ahung pan leu, hiche chu ken amaho tilkhouna ka ga neina nom pen ahitai e. Kipa um e hao. Na sei chu mi jouse ahop pha ahitan na. Ipi le, tuni khoa, tabanga, manmo tah a i kihouna hi, kala comment hin bol ho hin, hin dem loi, hin sei chu loi um thotho te hin hijongle. Masapen nang kajana ka salam kahin bol in na he o. Nampi ngailutna jal a. Hichana na hinkho na pe toh a UTV lamkai. Lamkai hi deu na nop lou hi maithei hin hijongle. Lamkai hon nang chu lamkai na lhen kit ahin chapang ho vekai dinga na. Adeh a na lungletna bana, lunglet cheh a hinkho na man din nang kahin temin na he o. Hichan chu hita hen lang. Jakai hi ima jouse he, ei lungset seu ti jong te panpina hin pe nom ho jousen. Ola kei toh nang hung kihetto ding ahitai o he o. Hichan chu ta. Kipa um e. Sei khel ma la kingai tam. Kipa um e. Damsel mo. Pathen channel phatthei. Damsel mo. Khulumjeri. Ola, ola. Henge, henge.